إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدى سلامو موبيلا جلين فوني أسلامك فوليكاين ألاك نبتو كيلو من عين ألاك نجرمو يافا. الحمد لله ألو تعالى تنونين كوفي أمين يغو هكلي جيغي حلبي وأمكا يغو هكلي جيغي كتابو منا نوي 10 وصايا للوقاية من الوباء. كتابو مي نلا دلكانتان يغو لابلين دو أكونو نابي أنكشي كابو ni alaw tala ka diɲɛ kan kisi ka bɔ balaw kow ma, kan kisi ka bɔ bana juguw ma, kan kisi ka bɔ fitna kow bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka ɲinɛ aw bɛɛ lajɛlen kisi. An ye ladilikan fɔlɔ fɔ a la, o ye fɛn jumɛn kan ka fɔ yani balaw ka na. A filanan ka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin k'o fɔli fana caya. A sabanan an y'o fana fɔ, o ladilikan o ye fɛn jumɛn ye? O de ka tanga ɲini Ala fɛ toujours a k'i kisi ka bɔ balaw kow ma, k'i kisi ka bɔ kunangoya ma, k'i kisi ka bɔ latigɛ juguman ma, k'i kisi ka bɔ jugu sagoya ma. Adamaden kan ka ni duwawu caya komi an tɛmɛn'o kan cogoya min walanda tɛmɛn'o na. Ala ka faamu nɔgɔya an ye. Wala mumini ka kɛlɛkɛbɛrɛ o de ye duwawu ye. Alakira o de fɔ sallallahu alaihi wasallam. Ni kɛlɛkɛ marifa bɛ mumini bolo, ni kɛlɛkɛ minɛ bɛ mumini bolo, ala belebeleba o de ye duwawu ye. Ala kan kɛ duwawu kɛlaw ye. Wa duwawu ye ala bato de fana ye f'an ka faamuya. Jɔn ni tɛ ala wele, alaw taala bɛ dimi kɔrɔ. Ni tɛ k'i dama kasi ala ye, ala bɛ dimi kɔrɔ. Alaw taala o de fɔ, maa minnu tɛ ale alaw taala welela, ale ala diminen do olu kɔrɔ. Wala jɔn ye ka alaw taala wele tuma bɛɛ k'i dama kasi alaw taala ye, o de ka di ala subhanahu wa ta'ala ye. Ala ni dafɛn tɛ kelen ye. Bawo k'i dama kasi dafɛnw ye, k'i kungo fɔ dafɛnw ye, i ka da la k'a fɔ dafɛnw bɛ décourager i bolo. Ala bɛ maa minnu minɛ k'u kɛ ala ye, a bɛ moriganani minnu minɛ k'u kɛ ala ye, a bɛ kolonifila minnu minɛ. Ni kungo fɔli caya ye tuma bɛɛ i bɛ taa, wari ka sɔrɔ i kun, hali ni wari b'i kun, i bɛ ko dɔn dɔrɔn a b'a fɔ karisa yɛrɛ nɛgɛ bɔlen don, a ka filɛli tɛ ban. Tuma bɛɛ a bɛ mɔgɔ bila filɛli de la, tuma bɛɛ a b'a fɔ an ka don kaliwa de la. Moriw bɛ nin f'i ye, u b'a fɔ i kɔfɛ de. Voilà, n'a sɔrɔ wari b'i kunna, o b'i nɛgɛ kɛ wari in dun, o tɛ dɔn, i bɛ fɛn minnu fɔ o t'a dɔn o kɛ yɛrɛ. Nka ni fɛn t'i kunna, o bɛ se ka tiɲɛ yɛrɛ f'i ye k'a fɔ tan t'an bolo. Voilà, nka o tɛ alaw taala ye. Alaw taala n'i b'a deli tuma o tuma, i ka da la o de ka di ala subhanahu wa ta'ala ye. Ala kan ka ala welebagaw ye. Wa ala wele fana ye bato de, f'an k'o faamuya. Ala wele min ni jɔn kan ka kɛ, n'an b'o kɛ tuma bɛɛ, dekun b'an kan, hami b'an kan. N'i y'a kɛ siɲɛ o siɲɛ, i ka da la k'a fɔ i bɛ ka bato de kɛ, i bɛ ka ala bato de kɛ, i bɛ sara sɔrɔ a la. I ka duwawu ni jaabira saw, i bɛ sara sɔrɔ a la. I ka laɲini sabatira saw, i bɛ sara sɔrɔ a la. Wa an ka da la fana ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, mumini ka duwawu tɛ bi. Mumini mana duwawu kɛ a bɛ ko saba de kɔnɔ. I ye fɛn min laɲini ala k'o d'i ma. A filanan walima i ye fɛn min laɲini tuma dɔ tɔɔrɔ de don i ma, ala ka yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye i ma hali ni e t'a kalama. A sabanan n'o si ma kɛ, i ka da la k'a fɔ alaw taala b'i ka duwawu in, i ye weleli min kɛ ala b'a kɛ sara ye. Mathalan e den de ɲini diɲɛ kɔnɔ, ala ma den di i ma. Tuma dɔ ala bɛna a kɛ sara i bolo aljana kɔnɔ, a bɛna kɛ jɔyɔrɔ i bolo aljana kɔnɔ. A bɛ nin cogoya de la. I ye fɛn min ɲini alaw taala fɛ, n'a ma d'i ma yan, i ka da la k'a fɔ mumini kɔni tɛ perdu fiyewu. Hali ka da i ye weleli min kɛ, i ye damakasi min kɛ, k'a dɔn ala de y'i danba ye, k'a dɔn ala de y'i damakasi yɔrɔ ye, ka ala dɔn i kungo fɔ yɔrɔ ye, ka alaw taala dɔn i ka ko latigɛbaga ye. O ye ala bato belebeleba de ye, o ye jɔyɔrɔba de fana ye. Ala k'an fara o mɔgɔw kan. Bi ladilikan naaninan na ni alaw taala ka diɲɛ, o de ye almuhafadatu ala du'ai alkhuruji min almanzili. Ni ye fɛn min n'a nafa ka bon kosɛbɛ.
amadile ala ta'ala fa ala ka famu no ay o fen jume ni mumini chaman kelino ka immo ke boala ibi islamet len jo ibu joku jati mami kelino kan maîtriser amancha de mbada islamo wala ngan tlo yelen kosobe anga hakli dayelen kosobe anga ni kuma kan lame o jume ko ni bebo du kono ni bebo ka so tuma do min fora so kono boli la mumini kanga do mi fo islame che kanga do mi fo islame den kanga do mi fo islame muso kanga do mi fo nabe boasi bongono nabe boaka duko nabe boaka dembayala nabe ta barayoro la nabe ta misiri la nabe ta kalayoro la nabe ta nyoyoro la nabe ta denkuli la nabe ta konyoyoro la nabe ta voyage la nabe ta fa en tant que ibini senta ka we ka du dafe iman ka bo fiu fo do be iko fo kitodala yani ka bo du kono fiko do wini fo après be bo o do wini jume ana Anas bin Malik radiyallahu anhu ana nabiy sallallahu alaihi wasallam ni Anas mi nay santa nyogona ke ala kira nofe yani baradigena ala kira ka sokono baro ala kira nofe tugunya kosoba ay baradenya ke ala kira nofe sallallahu alaihi wasallam ala de hadisa info ala ka jebe ka boam ako ala kira ko sallallahu alaihi wasallam idha kharaja ar-rajulu min baytihi faqala koni mogo bora kaso mogo islame koni mumin je muso demseni makoroba koni bori ka dukono wala ibotole be do jume fo islame te bo kan fen jume na tigila mogo ko faqal ayakanto bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah gasra be fomya kafo bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah ni dorondo kani fo ijole dala doro kaboni ka siray ni bora ika bolma fa do akuni kata do min be fo fanala o fana da matay tuguni ngani nyinne do tumana min libe na boy kadde mbayalo sikan do yin fo ko redi ko bismillah mena boli min ka sisa kata nga chila mena boli min ke kata mo ko nyoro la mena boli min ke kata dugu kono mena demba ya blali min ke ni sanga yin kon lala nya damina ni Allah Ta'ala toy o ko nyen sinsini Allah Ta'ala toy nye deme nyene ni Allah Ta'ala toy ala mina to korotalindo ala mina yere ba kun korotalindo ala mina to sanu yalindo Allah Ta'ala mi ni jenyo wan Ta'ala ala mina te de sokola o ya ka ko damne ni ala inde toy kuma en korori tawakkaltu ala Allah nyen sembe alala nyen ko bela jele nyesi alala nyen jigi sembe Allah Ta'ala la koroni ndi la hawla wala quwwata illa billah chokoyate planté fangate machie defensier fona kara Allah Ta'ala yi kuma flede wala masiga plan feretena ke nyama kono ke jigi dalindo ka fangatigi foite nyama kono ke jigi dalindo ka fona ibo Allah Ta'ala la kuma en kora ni di wala ni mogo mi ni fo kitodala ibotola ka dembayala koni ye ni fo kabo قال على كراك صلى الله عليه وسلم يقال هنا أيضا كو أب فولا بافي دو يا أفوت يعني حديثين كورولا أبساك ملكة دو دي بافو ويرينا والما ألو تلا يرفنا بسنك أفو ويرينا أكرا فهم في أبلا جلن بيبه هديت كو إكاندارا إفلك نكمكا ميفو يعني ملكة دو بسرو والما ألو تلا يربافو ki igalla halaya fo yeni jigi semme min ka Allah Ta'ala ki kandara o koro yemi ikandara ibena sema ikandara ikani kanama bolina ikani voyazina ikani bararo tagaina ikandara kabo flima meleke de bonifier walma Allah Ta'ala ba fier o koro e diniye ni fo Allah tegara ye kabanka fo e koni kandalindo ifara la kanda jonka ikani bolina wala kanda bagato ale de be resoro mami kandalindo ale de be kisi kabo balo koma mami kandalindo ale de be kisi kabo fitna koma wa kofit ki wasarafana wala ibe fon fenyini e jigi sebe alamina ifleka boli min keta Allah Ta'ala bibo i wasalindo yani imma ko nyalindo
ikani bolina kuma in korani di wa wuqit wa itangara fana ukoro itangara nasoro tangalambe ko korate tugu bena korate filila ikadala site fila antangi yeni foka be kademala barajugu keraka blenye sirala saw asite fila baradala o planjugu la benawo ikisira kaba bela jelema ikisira itangara janfa fon fembela be dugu kono ikama ikadala kafoniye ni kuma kan foka bo kokoro ikisira kaba bela jelema فتتنحى له الشياطين ولا شيطان ده بين يسي نيغو مسا فيقول له شيطان اخر شيطان ابن كانتو نيغو ما شيطان ني مبف كا يسي لا كا بتورو يسي ما مثاليا شيطان دوين با فما كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي كوت ابسنغا تورسي تشجوما ما جوما مامي كندارا كبا مامي واساليندو مامي كيسيليندو مامي كولوسيليندو atangalendo kaba Allah Taala fe ebsenga mune sama tugune setano de beni fonyoy wala bitato e desa illiberelendo kabu torom ikisileno kabu kallanjaba ikisileno kabu ka fitnema a setane chemana musomo a jine setane na adama sesadam yani be kiska woni bela jelen toroma wala ni jine setano de kanto e nyogoma absenga ke hala adama de setano yere fone ma be soro yere nyana ma kono iko wati la ikelenga ni foka bo nube feka plan la biye dob senga soro jamala ka fo karsa he ay farani na koy ni temo ganse ka soro ima foike baw olu dalin ta alala o do ba fo karsa yere ni soro moriya de kala koy karsa koni ya ni bolobe fikse kande ka soro papa idalen be femina we Allah Taala di ngawlu ka fen nu papa idalen to lu foila ima ko tola ika hakli toy ngay kelen ki sembe Allah Taala mina subhanahu wa ta'ala olu tena alaye parce que uma so alaye olu de bina nyoron ladisa karsa kisile lone karsa ni to ni tangalindo ay ni to ni labene do de yay ubeni de fofo nyoy wani o foto e matumo me kadala ka fo Allah Taala kisi ko maw ka fo ay para karsa mano ni o foto do re Allah Taala kisi ala kanena o bela jelen kisi wala ni fo ka bo ka demba ala kadala ka fo ko shetane yani Allah Taala be ni kuma kan fole ko fe ife Allah Taala bila kanda ibe bla Allah Taala ka kanda de kono ibe bla Allah Taala ka kolosil de kono ni ya dowi wa ni ya no mani fana tuguni ni kan no ala ka famu no ganin aw bela jeli adwa do wara be obsenga fo ka faraka nganie ni fo obi wasa niye ni fo bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah niye ni fo ikadala kafo obi iwasa nga duwa wala obisenga soro muye kenema boli duwa ye fana be adoy Allahumma inni a'udhu bika an azilla aw uzal alamba nyini fe ngana chene yani ngana tabla chene siraka walma ngana ta madola chene kabo chene siraka walma mado kanana na chene kabo chene siraka ne odo fonay aw abdullah aw udal walma iba futuguni duwin kono ala mbanyini fe ngana fli ka fli kabo kanda sirat tiget lenema ka fli barake walma ngam mo dolla fli ala kishi kabo oma bob jom senga ke ibe bo du kon lala ibe take mawla fli bagay e retlene ndo ere bulu ngay be mo la fli o bela jelen torole walma mado kanana nafli mado ibole ika akida ke ibole ika dine ke ibulu ibole ibe akila nyumana ini mado beta be mimeta ikngolo bela jelen nyagami o do fana be no fogata se abanima alhamdulillah amba wasadu nina ala famuno ganin aw bela jelen afoli kan no dala adrusili ka bishe kungolola katanga hakilla ofana kanogo muna niya pratique niya fo chien kelen chien fla chien saba al niya sebe papier de la ka toybolo ya sebe français la be fam choga mina nga akafo koma be ka fo chogomi akafoni arabukani eno e bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah nindi afo chogoy
wala ikani fo iboto dembaya la ikadala ka fo ibe Allah taala ka tanga kono ibe Allah subhanahu wa ta'ala ka kolosili konlala ala kanina o bela jelen kolosi ala kanga boto kelo mine ala kalimina o sabati hadisa inana Abu Dawuda kono wa hadisa kenema do fana ala kala nyunu bela jelen sabati ay wala ni do wi amba nyina o bela jelen fene la me bago anga ni do wi anga bishi anga durusi anga sobe do ama anga durusi nyo fo depuis dasu nunu damnela nunu la nyinite damae ka a bleka statu ka parce ambo ko de souvent mo ko ga fen nunu blabla iba ci munuma o be munu bi ka wajulu soro munu be kara mo ka wajulu soro ba video soro o ba publier doro ka bla stati ni Facebook ni fon ka Instagram ni fon ka c'est fini wa bani mbani na fe o damati we belebele bay nga o damati de akuye ede ka kanda soro folo yani ka green ka fi be mato la kanda mo ka e ko kar oluka kanda soro ife a folo ede ka maîtriser folo ne mo mi sera kan maîtriser kan do woni tanga emi manake demba ya tigeo ikera muso ye chaisaw ikadala ka fine demsenu la kala ala udonatu arabu kala na ma do ala ena ke sababu ku la kala ala kula de gala baw bela jelene nini kakam dem bebo beta e kolla dem bebo beta tlonga yorola dem bebo beta bara yorola rebe dem ci tuma do udege nini do woni aka taala fe ni Allah taala ka diye nuye ni do wi fo tuma ka bo ube Allah taala ka tanga kono ambe ni coronavirus wati mina ni bana jogo be kisika bo mani Allah taala ka diye fitne mi be diye kono biya dogolete islamete kanga kolosini na kosobe wala do amina akli jigi fendo la o jume amba fo ay moru ka tafubla ay moru ka sebembla ay moru sebembla ni no shirku yawe flanga fo yawdo ay korte tugu ka fembla ay kenya dalaw ka fembla ay turabu dalaw ka fembla ay ka yani mushruka fendu no bela jele ka toy on dob senga fo ay fem be minana munde bambola bu dawma min bambolo ka di odo de ni mbada islamo wode botola kadimba yala ikani fo bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah bismillah ki boto yi sembe alala ni sembe alala yi sembe femba alade tawakkaltu ala allah ki jigit semeno ala taala wala yika kodam ni ala togoy yi jigit daw ala kelenga tuguni la hawla wala quwwata illa billah wala ko togoyate ferete ma bolo dafen bolo togoyate dafen bolo fangate dafena fona kera ala taala wala ni ni foka boy kadala ki kisira ikandara ikuna diara wa shetana wera be nyon ladi kafsa itsenga kokeni nade ni toy itsenga ni lafli de eba lafli tugodi mami kandalendo ebsenga ni lafli tugodi mami kisilendo ebsenga lafli tugodi mami tangalendo shetana debe ni fonyoy kita tofle bo Allah taala ya fa alquran kono ko shetane na ka kabila shetane na ka jenyo unyeba on tatola la dugu kule sanfe unyeba na nga mouvement na nga dembe yaula unyeba na nga mouvement na ambotola nga dembe ya kollala unyeba na ana tuma na me barada wala unyeba na tuma mi nambe an jenyo on chela shetane nyeba na tuma mi nan siglendo nambe ka erayon kuma oke nambe ka dembe ya labe kuma oke nambe ka balme ya kala kuro kuma oke mbada islama ku shetane nyeba ana kwe ulu nyeba auna wa shetane tefo ka ke kwe mulai ban kisika bwama muswabu ban kisika bwama wode yangan sembe Allah taala ina niye nikika weleli kan ki italai o kisile mbada islamo sika fo itala o kisile kanyana mayala asrelenu asurasi tetemenika ni lafiale ala kanena au lafia ni ndo woni alaka a fomnya no ganin au belajele alaka tangali no ganin au belajele ya rabbal alamin ambe bi wala ndabla ni yorayna alaka watu rayra ana ni Allah taala ka dien ambe atoda fa inshallah ni ala dilkan nani nay wala alaka famu no ganin au belajele alaka batokelo mine bana jugumi na kun chenendo a kun sinendo dien fantan nani belajele na amani Allah taala fa alaka ankisika bo bana toroma alaka bana ankisika bo ama alaka yafanga salama su belajele na mamunu fatura ka koni bananye banan sababu yalawo mamunu fatura alaka yafa belajele ma anga dala jente toyroy
wani duwawu fana kunte ka fan sirani damade do no ate kisi ka bon sayama nga duwawu be barka do ka nyana mayala duwawu be ika hakli sigi dima mawma ye duwawu fo ka bo ka dembe ala hakli sigi lene bike ala kanena o bela jele hakli sigi wa hada assalamu alaikum wa rahmatullahi